Bala Ken Rosas. Inapalabas, inawat ni Alexandra ti kabarbaro at trabaho na anaitad kan kuana kas Children and Women's Desk Officer. Kamayatan na, iti baryo, insurot ni Michael ni Joyce ket dito'y danagyan. Saan anaragsak ni Joyce iti baryo? Saan mat analiklikan ang nagsinungbat da Alexandra ken Darius, idi mapagsaritan dati pan nakaikat ni Alexandra amang imbestigar iti kaso. Nagturong mat ni Darius iti baryo da Michael, ket ditoy nagsarita dagiti dua. Itagagayem, denggan yu tituloy tinubela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas! Michael, itay sumangpwetak. Ada nakita ka babae akad dom ang nakatanaw iti taway. Asino day jay? Manang ko day jay, sir. Managbabayin ngamin. Nadamag ko lang. Amangan ngamin no. Agmay-may sa akin nagawi dito yung baryo mi, sir. Kasta. Sige. Agsubli akmat lang nga dagos. Sika lang ti ginagarak dito. Kayat ko tinauli magkabiyag. Kat na mabalbalin. Jakon kayat ti sumango iti computer. Rumwar ka ditan, Joyce. Nagawi din ni Sir Darius. Nakita na pa di itay? Wen, ngamsaan na ka na iropaan. Anya timbaganakan ka? Pagsubsublindak, kasapulandak ka no. Anya ti plano? Imbaga ka jakon kayat tagsubli. Kontento akon dito eh. Sikat ti masurot, naisuday tati kayat mo. Saan ka madanagan? Kaduaan ka kadagiti dadakkel ko. Awan ti makam mo iti daytoy nga ramiden ta. Darius, lokat akong ti computer ko dito opisina. Paliiwan tanuan niya ti mapasama. Sige. Dayti ti password ng usarak. Oray day ti computer nga usaram di ti opisina. Nasa rekmatan ti misteryoso ako la. Kasapulan at talaga ti cybersecurity expert, akas kini Michael. Tapno maadaan tayo iti security measures kontra kadagitoy ang hacker. Ti cellphone mo. Kita ang... unknown number mo. Sige. Sungbatan. Hello? Hello? Makaawat ka iti regalo itanghal daw. Saan mo nga iraman ti opisina mi? Saan ka mangiraman iti sabali? Regalo ti maawat mo. Di nakbot-bot ngan si ka caller. Kumita kay ti ruangan nyo. Inadap na niya. Ang mga nubomba ti bagbaga na regalo. Adulakit di ti mairaman amasaktan dito'y opisina. Anya? Impatulod kon ti kwarta ka ni Mayor? Apay nagtalag ka kadagiti opisyal. Ang mga ipulsada lang ti kwarta nga ipatulod mo. Naibaga kon, apatuludan data iti pamanagnag ati kwarta nga impatulod ko. Kat maaramat iti feeding program dagiti ubing iti probinsya. Mabayag ti proseso dayta. Laglagi pa, abad record ta iti naggapwan ta. Isa nga i-build up ta pa iti bagbagita. Para iti napintas nga imahe nga ibagbaga. Kalpasan na. Anya ti mapasama? Basta guli magkalaring Jeremy. Bayam asyak ti mangiruging iti amin. Nasken amalapdan tati anyaman adakes a plano day ti akon. Wan nga ron. Alexandra, kita. Ada nagparada ang motor di tarwar. Ada igam na sabong.
Dayta nga taas sabong ti bagbaga na regalo. Sir, madam. Para kanu ko ni Ma'am Alexandra dito asabong. Sino tinagpaitan? Inbound dak lang, ma'am. Para deliver ak lang. Agyamanak. Sige, ma'am. Alexandra, kitaan taan na laing. Awan mo ti anyaman anay pasurot. Sabong lang dayto eh. Dito ka sa pulan ta ni Michael. Ang kasano. Di nan kaya ti agtrabaho pa eh. Kitam, Jeremy. Dagitoy, dagit impatulod ta aladaman. Ladawan dagiti malnourished nga upingken. Dagitiin na. Kas makita mat. Nakapila da para iti feeding program. Aduda. Iso ka di daytan, tinakaipan ang tikwartang ako na mga impatulod mo kanin Mayor. When, Jeremy? Kas talaunay ti panagbilib da kadata. Nang runa kat Amerika ti paggapgapuan ti pondo nga us-usarenda. Jak la ka balang tigasta. Ti makipulapol ka dagiti mabisbisinan. Jeremy, sumarunan tupay ti panangited ta iti medical assistance. Oh, anya ti makunam. Makamu ka. Aramidam no niya ti amom anasaya at para kadada. Okay. Adda plan-plan mo, Tiago. Ket sigurado nga agbaligi ta. Anya day ta, boss. Iti da ito yung aramiden ta. Mas agbilib kanyak ti kabsat ko. Wen, sigurado day ta. Dimtengan ti taning day nga Agent Darius. Inikam titaning na. Wen? Sa nga pulo nga aldaw, Tiago. Ket sigun iti panagbilang ko, may kawalom nga aldaw ita. Ket, anya ti plano, boss. Babaan da ito'y a computer. Kaya't kukumamit na masursuro ti ag computer. Bareng maramid ko ti aramidam. Pwede mo padasen. Anya ti aramidak, boss. Dayta. Pindutam lang, dayta. Sige, Tiago. Wen, padasag man. Boom! Ay na, kinigtop na kamay. Kunaklakit din no pumtok nagpaisaw. Kasta ti mapasama kini Agent Darius. Tiago. Bumtak! Akasla bomba! Agyaman na kiti pa nang itulad mo kanyak dito apartment ko. Awan anyaman na. Aywan gayam. Awan ka dito malagip mo. Anya dayta? Jay misteryoso ako ne. Saan ka di atinaningan na? Wen? Pudno dayta? No bilang manipod idi tinaningan na ka. Maikawalon nga aldaw ita. Jackpot yan dayta. Nasa isaya at nagsigurado ka. Di mo ko maipusta tibiyag mo, Darius. Sinardengan na kon. Di na kon awawagan pa. Manungyal daw. Umadanin, ti may kasangapulong aldaw. Si Kakit Dimat. Madanagan ka launay. Agmay may sakaitan. Iso adoble ko matipanaganad mo. Anya. Kaya't mo ka di nga itulod ka pa itiunag ti apartment mo. Sanan? Agawid kan. Tapno masapa kamat. Ama kayo na lang. Boss, ato ka lalaki ti mang birbiro kan kaditarwar. Ibagam kadakwada rumarakon. Nagaduda, nagpapakada. Asino dagi jay, boss? Sigo da balod dagi jay. Kasalitak ida. May papan iti taning dayjay nga Agent Darius. Napunpunno ti tato iti bagbagida. Ken nauuyong dagi jay. Pumatay da. Basta maitad ti bayad da. Iti aramidan da. Talaga gayam nga ayuyang yu daytoy abar, sir.
Amumutan. Pang VIP ken natalged ti seguridad ditoy. Ije alam saan, sir. Bakante. Nagpa-reserve ka talaga. Omega, agtugaw tayo dyan. Wen, sir. Kung gayan, serbesa lang tino magsara. Saan ako na nga ginom? Sigagid di me. Sabado ita. Aginom takit di. Narigatan, sir. May kasyam nga aldaw ita titanin ko. Taning? Wen, sir. Anya taning da ita? Diyan mo, sir. No, pa-check. Dagiti bagbagat ti misteryoso ako, ler ko. Nang kunti may papaniti da ita. Ada kami dagiti imbaga na pimayso. Sir. Kas kumay ti panagbatak ti Granada iti sango ti apartment mo. Pudno da ito, sir. Agent Darius, mamati ak iti kabaalam. Nasiglat kan nalaing ka. Kat saan da ka basta maan ano? Nalawag ka di dagiti imbaga kada kayo? Wen, boss! Wen, boss! Wen, boss! Reglado! Si Kachago. Wen, boss! Anya ti makunam? Sige na kayo ron. Napintas ti plano, boss. Sige. Aramidan nyo ti imbaga kada kwada. Kasukat, tidakkel nga ibayad ko kada kayo. Nana Linda, Jack nakawatan di in-text mo kanya. Iso nga inawagan ka. Ay nasaya tay mawag ka, Alexandra. At daak ngamin ita dito'y ospital. Anya? Na-confine kayo manan? Ay, saan? Umay ko laang ipaopera da ito'y katarak ko. Adda ngamin libre nga agopera dito'y lugar tayaw. Nagdana ka. Kunaklakit din nun na i-confine kayo manan. Nagado kami ita dito, anak kapila nga agpa-opera, balasan ko. Itala nga may na mapasamak ti kastoy dito'y lugar tayaw. Kat, kumusta kayong dita probinsya, Nana? Ay, kumarkaron sa ti panagrikat ti panagbihag. Ang kadag ito'y napalabas sa lawas. Ada ka na o ti agasawa amanipod ijay Amerika. Amang mangted iti donasyon kadag iti marigrikat. Bak nang siguro dagita nga agasawa. Ay, sigurado dayta. Kanay agasam. Isuda ti akin gastos daytoy libre nga operasyon ita. At danto kalupay sumarunaw. Ay, bak nang ngarudno kasta? Kat na isuda pa'y ka na o timang pakpakan ka dagiti malnourished nga ubang. Ado nga ubing ti mairanod. Sino dagitang maagasawa, Nana? Iyak ang mo balasang ko. Isulang mo ti agwarwaras ada magdito'y probinsya tayo ita. Ado pa'y ka na o dagiti proyekto nga aramidan da. Amangan mat na nagkapo dita probinsya dagita nga agasawa. Bimak ng dalaang ija Amerika. Iso ato multunong daitan. Ay, dayta ba't di kunak? Ay, hun kayam, Alexandra. Kumusta ni Darius? Busy iti trabaho na, Nana. Ay, ada ka din, nobya na. Diyak ka mo? Diyak naming damdamagan day taabanan. Ay, Alexandra, ay siya kuntinay abanti Doktor Balasang kaw. Agsarita tanto mananwan. Jeremy, saan ka kadi maragsakan iti kinaado dagiti tao a natulungan tay di probinsya? Babakat kas kada ubing dagita da iti ladawan. Dagiti masakit. Dagiti mabisbisinan. Pakibiyangam tumod ngamin dagita at tao. Among Jeremy, datanto ti tangaden dagita at tao. Tandaan ang dayta.
Sumagmamano minutos lang yung tipalabsan. Tumang natrabihin. Kat may kasangapulo niya daw titaning ko. Angam, saan na ka mamati? Medyo nayadak di minom. Maturog akit din. Isturbo mo't na ito nga mong awag. Dapat man langin. Adan niniwan na limapa si Jitawan. Aduda. Tipaltog ko. Tipaltog ko. Naskin na makabalo sa dahito yun. Napuntaan. Tibak na. Ijaya ka magna. Pagdaanan ka! Saan ka na makaliwas? Dahito yung mantibarang ka. Asino tinangibaon ka na kayang maumay mang patay kanyak? Ibagam! Saan naman ba naman, Ma'am? Asino ka? Nakatutok iti sintidong ti pagtog ko. Basit la ka malim. Matay kan. Dita ka nagbidot. Ipakita mo ito ang malalaki ka. Sige, lumaban ka! Ito parangin ka! Sige! Buga na may talo! Boss, kita amti lang at tinatiliw tayong agent. Dara-dara ti bagbagina. Sigurado asan na makaruk at dayta itipan na kay rakad na. Sigurado. Nakapsot pa ikitin kapoy ti ado akong tarkandanog anagunod na. Bogbog. Bimtak ti bibig na. Kanado ti kamol iti rupa na. Awan gayam, Tiago. Ayan, tinaala tayo a cellphone na. Daytoy, boss. Nasken ama ipakaamon daytoy iti partner na nga agent. Pagkigtanam ka di ida, apatayan. Ure sino kadakwada ti umuna? Aday ta. Agriringin ti cellphone ti partner na. Darius, sa dinotean mo. Anya tinakasamakan ka. Kumusta, Miss Beautiful? Kamanan. Apay, di mo ka di kaya kasarita ti partner mo? Sa dinotean na. Kasaritam, no kabalan na pa'y ti agsao. Hoy, si kakagin tuturod nga agent? Kasaritam ti partner mo. Darius, nangipanandahan ka. Ibagam kanya. Kasano daytan? Sana na makasao ti partner mo? Kunagtomat ngamin. Dimtengan ti taning na. Ngam didak patpatyan. Anya ti mapasama kini Agent Darius. Gagayem, ti uliway na dinggan, ti tuloy tinupela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas! Bala Ken Rosas! Tinapalabas, napay ni Darius, tasaan na anaawis ni Michael nga agsubli iti trabaho na. Agtultuloy met amang ipatpatulod ni Emily iti kwarta para iti plano da a proyekto ken ni Jeremy iti probinsya. Kabayatan na. Agtultuloy met lata ang makauawat iti awag da Darius ken Alexandra manipod iti misteryoso a caller. Kabayatan na. Umadanin ti tani nga inted ti misteryoso a caller ken ni Darius. Nagplano ni Raul iti aramiden da para iti nasaawataning ti agent. Nagbaligid ang arod anangala ken ni Darius. Itagagayem, tiyanggan nyo tituloy tinupela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas!
Waya-waya anyo ti partner ko. Sana ba masamak data? Anya ti kayat yo. Sumaruno ka maten. Iso nga agsagana ka. Agent Alexandra. Natatak iti ado at tama ti bala ti apartment ni Agent Darius. Nakasaritak tinang kidnapkan ko na, sir. Katpadyak a pinarigat da ni Darius. Saanin ang makasawa. Hindi impangagdati sa una kanyak iti cellphone. Mabalin na ti bagbagayo ang mysterious caller. Ket isumit lang dyan ang kidnap kan kwa na. Mailasin ko ti boses na, sir. Agtugaw tapay. Tapno makapagsarita ta na imbag. Madanaganak lang amin para itibiyag ti partner ko, sir. Amang ano, Agent Alexandra, nasaysayat sa no agsubli ka kas partner na. Kasapulan na ka ni Agent Darius. Michael, nang ko tinay padamag itay ti radyo. Ni Sir Darius, pinabutakan da ti apartment na. Ni Sir Darius? Juan Michael, katinapasamak kan kwa na. Patyanda nga ada pa kainaigan ti trabaho na. Kumusta kan? Agent Darius? Sino ka? Malagip mo ka di pa ni Jeremy? Agkabsat kami. Kabsat ko, jay numero 1 akalaban niya. Nukasta. Si kamot lang nga ro ti misteryoso nga umawawag kada kami. Mabit lang Talaan kay tiladawan. Pang Facebook. Ngamstak by data. Daytoy tay. May tibuya nga. Nagdaraman ng tingiwat nga. Kan nasaysayat pa'y. No maparigat ka iti husto. Jay marigatan ka unay. Tapno maasyan kan ka ti partner mo. At dayta, mabalinan dayta. May sapay. Smile. May mayat no adung anggulo ti maalagan ka. Tapno mapnek. Dagiti mang buya itiladawam. Jakla ko man nang itidamag. May naigiti na pasamak ka ni Sir Darius. Simkan lang aro ti asik. Sana basta-basta dagiti bangbanggaon da. Kabaulan da sa kupon ti amin. Basta da ti baro at teknolohiya. Asino ti dakdakamatam? Ni Sir Jeremy, kan ni Raul. Saan da ako kaamin na kanito? Naskan nga tingnay ka adagos, sagbay amala daw ti amin. Awan amok dita. Awan ti maitulong ko kadakwada. Apay, di mo ka di marik na? Kasapulan da ti tulong mo. Biyag ko ti kasukat na. Jak mabalin nga sakripisyo ti biyag ko. Ang mga nubang kay tulaangan ang makita ni Sir Darius. Saan da sumarteng? Aging ka saan da ang maala ti kay kayat da? nasken ang makasaritak ni Michael. Dakkel ti may tulong na kanya. Tapno maispalmi ni Darius. Umawagan ti unknown number. Hello? Miss Beautiful, amok akailiw mo una yan ti partner mo. Sa dinot ti ayan na. Kaya't mamakita. Pues, ilukat mo ti email account mo. Ken ti Facebook account mo. Anya ti naramid mo kan kuana. Sige, kita amin dagiti pictures na. At da amin dita.
Hello? Oh. Inadap na na. Adda nakapost aladawan. Dara-dara tinakapost aladawan. Nakatalidag iti ima kan sa kana. Limlim tagtiro pa na. Patyak a pinarigat daunay ni Darius. Juan, what na day ta, ma'am? Dito'y balay, dito'y baryo, tinagawitan mi ka ni Michael. Amok nga imay dito iti partner ko. Ngem saan na anaawis ni Michael asumurot kan ko na. Di nan kaya tek subli iti trabaho na. Sa dino ti ayan na, Joyce. Kuha, ma'am. Napan iti bantay? Napan na ngayo? Nas ka na makasarita. Panagkunak, saan na kayon akaya ta sangwan pay? Isuan na say-saya at no agawid kayon. Kaya't ko nga iso ti paggapon dagita abalikas, Joyce. Isu ti imbaga na kanya. Kaya't nasawan. Nakita na ti sasangpot ko itay. Binilin na kano anya ti bagam. Saan ka di? Kat amok nga dalaang ditoy. Di mo kuman pilitan no di na kayat. Gaputa, plano mi ti mang bukal iti naragsak. Kan simple a pamilya diti baryuda. Awan ti maaramidak no saan nan akayat. Sige, Joyce. Agpakadak nga rudan. Agannad ka iti panagsublim, Ma'am Alexandra. Agyaman na. Agent Alexandra, Michael. dengdenggag ti pagsarsaritaan nyo ka ni Joyce. Adak lang di tabangi rasilid. Kasapulak ti tulong mo, Michael. Nadamag mo ka din tinapasamak iti partner ko. When? No kasta nga rod. Di mo ko maipaidam ti kinalaing mo iti computer. Tulungan na kami. Mabalin ka di, Michael. Boss, mabalin ka di mat asyak ti mangipapas iti unget ko iti day tanalastog nga agent. Sige, Tiago. Kat kabayatan ti panang parigat mo kenkwan. Alaak iti video. Ta i-upload ko iti internet. Kuryente akman ti bagina. Takita akman no pagpatinggaan ti kinapigsana. Parigatan tapay nga umuna. Aging nga mapugsat ti kakaiso na nga anges na. Anya, rugyak ka din, boss. Agore kat isaganak ti video. Sige, Tiago. Rugyamon. Malagip nakpay ka di. Kalaban ko day di ma'am. Sika ti anak na. Kalaban ko manan. Sika. Di kataksan. Kriminal. Rugyamon, Tiago. Nakasagalan ti video. Agur-uray magkandag iti mangbuya iti dayto iti internet. When, boss? Kuryentian ka lang. Una yan na nakakaasit aging lalay nga agent. Kita, Emily. Pirmin ang nakakapkapsot. Mingmingam ti rupa na. Kaslasanan nga iso. Jeremy, diyak kaya ta kita anday ka. Oh, apa ati magder ka? Umay ka tabuyaan tano kasano ti panang parigat ni Raul iti dayjay nga agent. Sige lang, timang buya. Emily! Agsubli ka ditoy! Di nagpilitan. Siyak ti masurot! Umay ka ditoy abay ko kat buyaam ti video. Agtugaw ka iti abay ko. Apay ka di nga ipilit mo kanyang tibana gadyak kayat.
buyaan ti video. Oh, buyaan! Pagkalan, Jeremy! Di mo kaya't abuyaan at masaksaktan ka. Ha? Jeremy! But anak! Siguraduakan ka. Amatay day jay nga agent. Wen, pudno ti atap yo. Nahak ti computer yo adwa ka ni Sir Darius. Iso anala ka lang nga naka-access iti communication gadget yo. Adda ka di maaramidan tamay ka? Tapno matrace no sa dino tinangi panandakin ni Darius? Mabalin tama amuan. Sige. Nasken ang maisalakan ta ni Darius. Biliba ko na talaga kan karaol. Naalam ti kang runan alapad iti dalan ko. Kung nagtumat kan ka, Manong, awan ngamin ti bilib mo kanyak idikat. Kahit patayin nyo na. Ipapas mi pa'y tirurod mi. Parigatan mi pa'y mata. Isa runo yung tuadagos ti partner na. Manong, adda kondisyon iti dayta abanag. Kondisyon kunam? Diyak kaya't amasayang dagiti banog ko. Anya kondisyon dayta? Kwarta? Ibagam no manong. Nakasagana ka mangtedken ka. Basta matay. Dagiti duwa nga agent. Saan kan nga gaw-awid dito'y Pilipinas? Anya? Dayta ti kondisyon ko. Umay kan tumanan dito'y tapno ag negosyo. Diyak kayat. Nga adda ka kompetensyak. Nadagsen unay dayta kondisyon mo, Raul. Umanukot kan, Manong. Dita kan Amerika. Bye-bye anak laangan dito'y Pilipinas. Agsasarunon dagiti ladawan ken video ni Darius amayap upload iti internet. Dahito iti baro a video na. Kita akman. Oh, atoy. Kitaan. Anya timpakita da dita. Tinakaro pa ng parparigat da kan kwa na. Ti panang kurkuryente da iti bagbagi na. Talaga madanagan akon, Michael. Oh, atoy. Buya. Sana na. Umdasan dagitaan amwak. Denggam nga roti bagakan ka. Ha? Anya ti kayat asawan day tapanagsin na ay mo. Saan kan amang namnama pa'y? Anya? Kita ang dagiti ladawan kan video. Pero may ti panang parparigat da kan kwa na. Panagkunam. Agbiag pa'y nga ta. Sa anak ang mapukawan itinamnama, Michael. Napatag kanyak ita ti kada segundo. Pampanunutom lao na ti panakaisalakan na. Idin to tagpagad mo ti biyag mo dito eh. Kastalaunay ka din, ti kinapatagnakan ka ni Sir Darius. Apay pay lang asumurot kay ti dayta nga operasyon. Amumat, no kasano ti kapagad na. Saan mo ta mabali na baybay aklatan ni Alexandra? Makonsensya. Ibagbagakon kan ka ita. Delikado at tao ni Raul. Makaam mo ditan. Naaman nyo ka din? No sa dino tinangilumanganda ka ni Sir Darius? Na-trace min no sa dino. Kat mo sana ako na makasubli si Bibiyag. Anadam kumamatan ti bagim. Agang angas ka di pa'y tinaturod nga agent. Agang angas sapay. No si Bibiyag pa'y aging gain tong bigat. Siya ako na mismo timang lepas itibiyag na. Nasaysaya pay, boss. Agbantay kayo analaing dito rest house. Tamaturog akon. Dakamin ti makamo, boss. Agsipot kayo. Amangan no adda umay amang isalakan iti igem tayo nga agent. Sige, siyak ti makamo, boss. Dahito iti sigod arrest house ni Jeremy. Kaya't nasawan. Dito yun ti pakaiwaywayatan ti computer operation ni Raul.
Nauli mo ti lugar. Ngam napagad. Nasken ama kita ta ti lugar anang ibaludan da ni Darius. Aganat ka, Alexandra. Oray ka. Sige, mapantan. Turad lang ang ti pakinakam ti kasapulan ditoy. Wait. Pudno ti kinunam. Michael, agsinatan ditoy. Tugla pa kabatan. Dengan terapi. Iturok ko man pa ibiit dito lamisahan. Ha? Uniti paltog tayo chay. At tanakastrak kiti rest house. Aday ta, duwan tinatay. Daytoy pa'y... Ijay abanda tinagturungan di timaray. Aging inayadak nga umasinag. Alexandra, siya ba ito'y? Kunaklakit din no kalaman. Anya tar aramidam dito eh. Mabuting kami na talaga. Pag nervyosak. Dakabalan nga iturong dito paltog na igam ko. Oh my God. Biro kanta no sa dino ti ayan ni Darius. Boss! At nakastrak dito yung rest house. Huwag nga rod. Nangagkutiwan iti paltog. Si Katial alikakak, boss. Kabisadom tayo ito'y arrest house ti kapsat ko, Tiago. Sa dino ti mabalin ko apagnaan arumwar dito eh. Darius, ilibas da ka dito eh. Aday ta, narukatan ka, Sir. Michael, sikan ti makamukan ko. Sir, intayon. Kumpot ka dito yabagak. Sige, Michael. Umuna kayo na. Siya kung ti makamu kadagiti kalaban. Palpaltugan na tayo. Daytoy mati para kada kayo. Anya ti mapasamak iti dayta gundaway. Gagayem. Ti uliway na dinggen, ti tuloy, ti nobela tayo na pauluan. Bala! Ken Rosas! Nobela ni Elena Nudo. Iti madireksyon ken musika. Jonar Rebotazo. May sapay asagot kada kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon.